Kedamtang Vosik niphai 26 arni, arni kangsam porphai 6 apor malom, joijoi pen raikom saikhi atum birta kelong ateng pen Dillai tovar kokthom kachetok along keton kelang asai kedengpon un ahut raki amar kelongpon. Kedamtang Vosik niphai 26 arni, District Drugs Disposal Committee, Karbi Anglong atum pen kuti 11 araki ahormu mekaipon-et pen aphi puthot Dillai along araki amar kenepon thulong. Kedamtang Vosik niphai 26 arni, joijoi pen birta kelong ateng raikom saikhi atum Dillai along keton kelang asai kedengpon un ahut ihum Suzuki Dzire agari registration number AS01EL8839 along pen hom 15 sabun ahom kethap ahom along pen gram 168 heroin drugs kenepdunlong. Bangso asai along kachingnang nangchek abangphu lake Makbul Hussain asopo Baharul Islam, arta ningkan 20, Nagaon District, Singimari Bazar asor pusi pangthekponlo. Bangso asai along Dillai OC Lutfur Rehman, SI Deepak Lahon, SIP Akash Gogoi, ASI Jiten Gogoi, CRPF C20 Camp Bokajan lapen Dillai raikom saikhi atum chepatirpiponsi bangso asai dengponlo. Kenepon along drugs kedo anta kelang chariponji aphan SDPO Bokajan John Das pen cheparidengponlo. আমাৰ এটা খবৰ আছিলে, সেই মৰ্মে OC Dillai আৰু ষ্টাফ এটা নাকা এটা ছেট আপ কৰিলে আৰু প্ৰায় 6টামান বজাত এখন ছুইফ্ট গাড়ী ইণ্টাৰচেপ্ট কৰা হ'ল আৰু গাড়ীখনৰ ডেছবৰ্ডত, মানে সি লুকাই আনিছিলে, আপোনাৰ 15টা চাবোন বাকচ আহিছিলে আৰু টোটেল ৱেইট আছিলে 189 গ্ৰামছ হেৰইন। এই সংক্ৰান্তে এজন মানুহ আটক কৰা হৈছে, তেওঁৰ নাম হ'ল বাহাৰুল ইছলাম আৰু তেওঁৰ ঘৰ কচুৱাত। টোটেল হেৰইনৰ ৱেইট আছিলে 184.29। এনে ভেলু কিমানমান হ'ব? ভেলু এপ্ৰক্সিমেটলি 15 লাখ। এইটো ক'লৈ গৈ আছিলে গাড়ীখন? গাড়ীখনতো আপোনাৰ এইটো চাইডে গৈ আছিলে, মাঞ্জা চাইডে, বাকী আমি ফাৰ্ডাৰ ইণ্টাৰগেশ্যন কৰাই আছোঁ। জনামতে কোনোবা এজন পলাইছে বুলি কৈছে, তেনেকুৱা সেইটো সংক্ৰান্তে আমি ইণ্টাৰগেশ্যন কৰি আছোঁ, কৈছে, কিন্তু ভালকৈ ভেৰিফাই কৰিব লাগিব। তেখেত লগতে আছিলে নেকি? থকা বুলি কৈছিলে, কিন্তু বাকী আমি ইণ্টাৰগেশ্যন কৰি আছোঁ। Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.